trululus. Trululus. Hola gente, voy a comer unos trululus. O sea, unas gomitas. Y también voy a compartir con el camarógrafo. Gracias. Y también, pero le quería decir si me pueden acompañar aquí a comer, porque yo no me voy a quedar aquí. Yo no me voy a quedar así, sin comer gomitas. Con ustedes, obviamente. ¡Pone la boca! Ajá. ¿Ya? Bueno. ¿Cómo se le llama esto en su país? Aquí se le llama gomita. Vamos al camarógrafo. Después voy a mostrar la cara del camarógrafo. Voy a decir cosas del camarógrafo hasta que llegue un momento en el que muestre su cara, claro. Buenísimo. Después hago un video comiéndonos un chocolate ahí que subo. ¿Qué pasó, camarógrafo? Bueno. Y se me olvidó decir una cosa. ¿Por qué no se suscriben al canal? Yo me esfuerzo mucho haciendo los videos. Es que el camarógrafo es muy bueno. Hace muy buenos videos. Pero conmigo. Ya saben que yo hago videos con el camarógrafo. Hay veces en las que habla. Que casi no hablan. Estamos en el espejo grande. No mostramos el espejo porque no quiero que vean la cámara del camarógrafo. No lo mostré, camarógrafo. La cara se va a mostrar más tarde. Es que más tarde, después. Tan bueno. Ya saben. Pongan en los comentarios cómo se le llama a esto en su país. Ya saben cómo se le llama aquí. La luz. El camarógrafo está hablando, pero ni con que hable van a adivinar cuál es su cara. Después, no se estresen por ver la cara del camarógrafo. Es un camarógrafo. Es como que... Qué bueno. Dato curioso, camarógrafo. ¿Sabías que no importa de qué color sea la gomita? No importa de qué color sea. Todas las gomitas tienen el mismo sabor. No se tienen el mismo sabor. Voy a probar dos gomitas que tuve la verdad. Mira, yo nunca probé las verdes como las vi. No me prueba la amarilla. Voy a probar la verde y la naranja para ver qué sabor. Para ver yo. Tienen el mismo sabor. Ya, para probarla yo. Mi color favorito es el naranja. Estoy diciendo cosas que no tienen nada que ver con el video.
Gente, ¿se acuerdan del video donde dije mi nacionalidad? Bueno, comenta su nacionalidad. Su nacionalidad tiene que ser... La mayoría debería ser de México. No estoy yo, mira. Ya quedamos en último. Ajá. Camarógrafo. Y terminaron la comida. Chao, gente.